Nyob zoo cov phooj ywg, kuv lub npe hu Kub no, hnub no kuv los hais ob peb lo lus. Lawv hais tias kom nrhiav poj niam nyob rau Nplog teb, nrhiav poj niam nyob Facebook. Nej sawv daws nyob Facebook no, kev nrhiav poj niam, kev nrhiav tus hlub nyob Facebook puas muaj tseeb thiab? Kuv xav paub tias puas muaj tseeb na, kuv xav nug sawv daws. Tab sis ntawm kuv tus kheej no yog, ntawm kuv tus kheej kuv xav tias nyob rau txhua qhov chaw yeej muaj neeg zoo neeg phem no yog. Txawm tias nyob rau teb chaws Amelikas yeej muaj neeg zoo neeg phem, nyob Nplog teb, nyob hauv Facebook, nyob rau tom kev, nyob qhov twg los yeej muaj neeg zoo neeg phem yog. Nyob ntawm tus tib neeg koj ntsib ntawd, tab sis qhov uas no uas lawv pheej hais tias ua phem no mas rau qhov tias yus tsis nyob ntawd ces lawv tseem pheej tias, o, kuv tham nws los nws nyob deb deb tsis ua cas yog, ho yog kuv tham nws los nws nyob deb deb tsis ua cas no yog. Qhov ntawd qhov teeb meem ntawd uas no kev sib tham uas peb hu tias long distance na. Lo lus tias long distance no mas koj yuav muaj kev uas no sib raug zoo tiag tiag mas thiaj li no mus tau. Mas kuv xav nug peb cov phooj ywg nyob hauv Facebook no tias leej twg tham Facebook tau txiv lawm, tau nyiaj lawm, lawv hlub yus tiag tiag? Kuv xav paub thiab, rau qhov yus pheej hnov luag tej hais ub hais no, yus yeej muaj hnub nyoog yeej laus txaus thiab mas, tab sis mas yus hnov luag ub hais no puas tsav puas yam no ces kuv kuj xav paub tias peb cov phooj ywg, nej cov phooj ywg nyob rau Facebook, nyob hauv Facebook no, nyob teb chaws Amelikas, nyob txhua lub teb chaws no yog, nej cov uas kheev muaj kev sib hlub nyob Facebook puas muaj tseeb na? Ib co tias Facebook mas dag xwb yog, ib co mas tias muaj tseeb, ib co tias li ub li no na, ces ob qho lus Amelikas lawv tias pros and cons no na. Pros and cons no mas nws muaj negative thiab positive nyob rau hauv yog, yog. Ces nyob ntawm tus tib neeg koj ntsib xwb yog. Ces ntawm kuv tus kheej kuv thiaj los tias, o, nrhiav poj niam Facebook no puas muaj tseeb os? Yog lwm hnub kuv tias kuv ntsib kuv poj niam hauv Facebook no ntshe txaj muag pob. Puas yog? Ces uas tib neeg nyob ces nws zoo li ntawd, tab sis mas peb lub neej tam sim no yog technology, peb yog digital technology tam sim no, ces peb uas ua dab tsi ces zoo nkaus li peb pheej siv com, siv computer tej no xwb na, koj tsis tshua pais kiag tus kheej lawm na, ces uas thiaj li xav nug cov phooj ywg nyob Facebook no, cov poj niam cov txiv neej, nej puas tias nim no nrhiav tus hlub Facebook no ruam los ntse? Ntseeg nim no cov neeg nyob hauv nim no Facebook no ruam los ntse? Zoo ib yam kuv hnov ib co phooj ywg lawv tias, peb nyob peb Nplog teb, lawv tham peb, lawv muab nyiaj peb, twb tias lawv ruam yog. Ib co lawv hais no, ho ib co lawv tias, o, lawv hlub yus kawg lawv thiaj muab ho no yog. Cov paub txiaj ntsig os, lo lus tias paub txiaj ntsig thiab paub neeg lub neej tiag, nyob nyob leej twg yuav muab nyiaj rau yus? Yus niam yus txiv twb tsis muaj peev xwm muab nyiaj rau yus na, ib tug tib neeg nyob nyob teb chaws Amelikas lawv tsis muab nim no tsheej ob peb puas dos rau yus, mas yus yuav tsum ua lawv tsaug na, yus txhob tias twg ntiav lawv muab twg ntiav lawv ruam no yog. Yog tias peb ua li no ces ua ntev pais na ces peb cov nyob tim no ho tsis pab rau cov nyob Nplog teb thiab ces peb cov nyob Nplog teb, peb cov nyob Nplog teb yeej muaj muaj mas, tab sis mas cov tsis muaj nws coob dua cov muaj no yog. Ces peb yuav ua cas nim no kev sib tham Facebook thiaj muaj tseeb thiab uas sawv daws thiaj sib ntseeg thiab sawv daws thiaj tsis muaj qhov tias sib dag? Ua tsaug ntau.